Welcome back to the YouTube channel, guys. Hey, hapa pantu madzulo abwino konse kumene muli tione bwino nkhani yokhuzana ndi zochitika kuti kunja kuchitika chani pamene ndithu ma minutes, the clock is ticking, tick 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 tick, nthawi kupita ndithu pamene ndithu deadline ya ceasefire ndithu ikufika kumapeto. Paja ndi pa 22 pamene pa 22 ndikuti then 21 mkudziwaso ndikuti nthawi ikupita kumapeto pamene Trump akufunisa ndithu kukambirana kuti kukhalepo pamene Iran pakana pano sinapereke response, sinayankhebe kuyankha Pakistan kuti ibwera kapena sibwera. Komano kuchokera ku foreign ministry ku office yona zakunja iwo ndithu anayankhula kwanena kuti no ife makamaka Trump atiropetsa ine mukudziwaso kaleso minaso inonso enuyo ndine minaso tatopaso kumva za Trump, like mangomva za Trump pena kungonama mangamba nzawo zokhazoka so and koma nkhani makhalibe yomweyo kumangobweza zomwezo right, zomwezo. So anyway, tiona mmene zingakhalire and Trump ndithu akuyankhulabe nkhani okuza ndi za mabomu aife mabomba tiponyabe bla bla zambiri timalize ntchito iyi akuyankhulabe komanso at the same time akumawuza anthu kuti koma Iran ikuoneka zoti yazilolera ndithu kumbali okuzana ndi mabomba. I mean panopa yapanga recover into 40% ya ma drones akutero iwo according to them. Komano Iran yo sina atuuze kuti zida zawo zili motani. Iran yankukhaje my information made man makhala abodza kwambiri chifukwa like mose muja apho 70% basi zida zapita makuti kenako basi ndi hafu kenako basi so konkhani kuza ndi zida za Iran. I think anthu akutinamiza kwambiri azungu amatinamiza anu ake ngatisana yankhule it's fine ndoti tizikhaza kuti information imene sitingayikhulupirire. So kumano ndimafuna ndikambe za nkhani ina makamaka imene kumeneku ikuchitika. Before kupita kumeneku tibwere kaye pa Qatar. UAE I think ndinakambako nthawi nake nkhani yokhuzana ndi America zimene imapanga koma uza maiko ena kuti tizikutetezani ife timamenya kuposa wina aliyese. So namba Qatar panopa yazindika zonse America America ndi mbola chifukwa chitetezo chimene amadalira kwambiri chitetezo chimene amadalira ati kuzalirani one anayika asilikali mabase kuika asilikali 2,000 3,000 asilikali amenewo makhala muti mene mucha maiko muli mose muli asilikali ose kuphatiza pamodzi ose amakwana 40,000 asilikali amene Middle East chabwino. Komano chitetezo chilipo one tiyang'ane nkhondo ya pano pamene yumakhalira kuyika asilikali mudziko la muli mosemo pano pasi kuti ndeuti ndiyo muli chitetezo chifukwa nkhondo apano nasintha. Nkhondo apano ndiyo nguponyerana ma drone chani, you understand, mabomba uenda undege ponya mabomba. So inu ngati mayika asilikali kuona ka 1,000 2,000 10,000 mayika mdziko pabe chimanga kuthandizeni sanga thandizi chonse. So nkhondo apanopa chimene chikufunika imayenda bwanji nkhondo apanopa nanga munthu ungazerereze bwanji choyambirira ndi uzika ma defense system aja ma Patriot patira ina third yes zimene zijazo zomati bomba likubwera chiso nkunyamukaso koma vuto ndizodula kwambiri bomba limodzi umatengati 2 mamiliyoni and yokhacho pacho mathamaga billion. You understand chino chosecho battle loka 2.8 billion. I mean ndizinthu zodula kwambiri koma again ndizinthu zonena kuti sikuti zingapanga cover dziko lonse yayi zimangokapanga cover mbali imene kukufunikirirayo endiso zimathaso kukwapulidwaso tazionaso ndithu za kukwapulidwa mpaka na kuchita ukatenga zakuchani ku South Korea. So meaning kwena kuti security kwene ndi zero ndi mbola, you understand, pana nkhondo inasintha. So anthuwa
apezapeza zoti kumarijini kumeneko kwaunongedwa America ili muti momwemo. Pamene America kupezeka kwa America m'mayiko mmene mumu pali deal imene anasenana zaka 80 ago. 80 years ago. Tukamba za 80 years ago. Kusanena kuti tikutetezana usadandaule enuyo. 80 years ago. Tikutetezana niyo. Usadandaule yayi. Koma mafuta anu tendizigwesana $. Dola yo opanga ndivi. America basi ngoprinta. Right? So panopa anthu anozi no, I think iya dola iya America izizi zithe banje. Akukambirana. Ku UAE akukambirana kuti chitetezo palibe, America sikutipasa chitetezo. Ndebola Kongo thana Kongo siyane basi kuti bwino tisiyane ku UAE kumeneko. Therefore tiona kuti imene ngakhalire chifukwa ngatanga siyana ndamenewo achina ngati Saudi achina ndani ngatanga khakuti asiyana, you know what will happen? Mudzo chimene chingachitika atango yesera kuti apangwa maiko pali zinthu zingapa zimenewa amene okay, zimene zili zosiyana ndi zimene amapanga western azungu. Okay, tendekani nkhani ku democracy, kuvota zindizi maufulu wina ukhapa na makosi wina akapanga zakuti ma Americans amangoyangana zimezi amasiyada akazango one step kungoti kungora ife basi chitane ndekuti one ma Americans akwena kuzatenga zifukwa zimene zichazo kuzisonkhanisa. Muzamva kuti Saudi Arabia kulibe ufulu, kulibe democracy, anthu samavota, anthu afuna zivota omwe acha zabweraso kuti azati zimwe regime change. You see, Americans amapanga mayizo amene wawo adzavutika kwambiri. So mini mwana kuti akhala I don't know. So akwenera kupeza somanyani anthu enaso kuti apangenawo alliance ngakhale kuti mpaka tali pano zovota. By the way, China yalowelerapo kulowa ndi kumakhala ngati kufuna kupanga offer ntendere pakati pa anthu dawo pakhale ntendere bla bla muli mosema kwasala kwayamba sana na madilu tsopano chifukwa nzoti America siziwata ku Gulf, maiko aku Gulf uko GCC countries, Arab League, maiko amene wawa ikamatha nkhondo iyi sizikhaso ngati mizina ndipo yambirira zinthu zasintha, zinthu zarani zasintha. Trust that there is no anyway. Chabwino imene ngani imene tuona bolale mbuyo faka bwelera mbuyo anyway muli zini barisi sezo akangoyesera kungobwelera mbuyo muona zoti kuyilandira mavota kuyameka president 5 years ili yosavote makuti zosezo ku America sizophula kanthu yayi, right? Amapeza bechifuka basi mpaka nabi abwerebe akambe apange bizawo. Ngani yomaliza imene ndofuna ndikupatseni pano ndikhani kuza ndi asilikali amene wawa ma veteran amene nthawi anatumisa ku Vietnam, ku Iraq, kuti anachoka anaduka miyendo chanchani. Lero ku America ndithu amapanga protest amarani iwaja amapanga madem kona kuti aku yayi nkhondo ya Iran isiyene zithe izizi chifukwa iwaja akudziwa mmene zinthu zimakhalira. Andi asilikali ambiri ku America akhala kuyankhula nkhani kukhuzana ndi iwo mmene amapangira mmene aphera anthu osalakwa, right? Anthu azozika kwako azozika m'mayiko ena just because kuti Americans abwera then akungopanga akuti zatani akangobayeba pamene kucha basi kumapita kuti muzayamva asilikali ku America kamayankhula ena mapanga regret, you understand? Ena jakunjen aku Europe mayiko ku Europe mazi I think UK mine kuja kana lebenye sika wina ga storm anamangidwa chifukwa kuti anapha anthu osalakwa ku Afghanistan. Sika wina go one died, I think mnaona kwa one died kwambiri.
wamangidwa panapha anthu ku Afghanistan anthu osalakwa. So ngati ndimene guys, ndiye tionabe kuti zikukhala bwanji, tidikirebe kuti Iran ipanga bwanji itani. Koma pakati pano ndikhanena kuti Trump adikirilabe sonawonso kuti kodi Iran ilo la negotiations kapena ayi. Koma remember konza kuti deadline ija yangotsala pang'ono, and kutsogolo kuno ndithu pompano ndithu nkhondo so iyambiranso. Koma amene akuyifuna nkhondo imene yoyo ndi Trump ndi Israel, ndi amene akuyifuna kuti nkhondo ipitilirebe. Chifukwa Iran inapereka mpata, anapita kukambirana kutere and mukuona zoti fundo za Americans zosagwira. Komanso kukambirana zoti kungoonetsa kwa anthu, koma deep down the heart sakufuna zokambirana. Zolinga zawo kupha, kuba ndi kuononga. So